8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkovo kama mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengeryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Karibu nainde meyo morobiro wensakia omwancho morigeria andonsia aso tengere tengo koarigania asentunda ayende asebono kotenga into Ndizi TV imeyensakia chisemi na chitokoa libagari tangani aseri tukoria lero tubwata bagani babere omugani omotangani oyolenge ko mwalimu manekura ase eskuru ya kebere kolire otwereseire ngaki babegete mirobiro kwenekinga aborokiwa ambagenda togoso ase kirasigia kianda nabo igo mirobiro yokwenekinga aborokiwa ngokora balebuya ase chuskuru nabo igo ase ntunda eyeiga nkoira na ine tunyago sangano mwalimu oyoro mo director korwa ase college ya Kisii Impact yogotoka ime yomo chobo songo me county ya Kisii igobono ngotete nkware gani ngotenga bono konyaye no mwalimu konyaye no moibori osomorokia omorokiwa oyo baga okora ikirasigia 12 bono tega amatonto bwatomo director oyo bweskoro ya college ya Impact yogotoka ime ya Kisii county atwerere ase obo imemono igobono sanga mona intwe to basa gosuka gendane bono twachakire bene tunyago sanga amangana yechiseme ase ekerengo keigoro umetali twalenge ase secondary bono twachire ase kerengo kende ase bali bakora amangana form 4 bali bakora bono beka mato tayale totegerere ngaki mirobiri babegete kwenekinga aborokigwa basoire kogenda ase chi college yabo igo ase chi university etbayale kogenda de ase amasomo abo tobwate wetera sense moye metandao asense moya Facebook watonya na Ndizi TV News Digital asense moya YouTube tobwate buna Ndizi TV News nabo igo sanga kerengere kya wetera ase namba ya 0792 192834 ine namba mwancho morigeria ogosanga ekerengere kiago amo 90 tinte tikuya chinga ke tinyenge tigangi amogene to ase tukoria lero ene nyale gotumanya ereningo ometina botenda kwanerieta kolende nyolenga na kwanire bobe tigamoigwe sauti yae mumanye kegimanga ereningo na tumanye kogenda ase engambo yeli tukoria lero bwakire director bwakire mbia mono muraja selibaga na ende mbia mona soko ngaligania asante atigangira lyo bageli gokwani omugusi auryo totengerete ase TV yetu ya Ndizi mambia bono nende kumwaligani gocha somurubulyo bwa ibechisemi asa Maria Tango ku Patrick Nyabayo no mo director Kisii Impact Institute of Science and Technology. Yes. Okay, kabisa igo mwancho mali kwa igolenga no mo director kwa Kisii Impact college as ijogo toka ime ya omochi obosongo nogose tari bosongo ke otogo mucho obosonga asa magacha Twin Towers building. Bono na bogo twerera asobo imegoro ya Kisii Impact. Kisii Impact ne college egotoko mucho obosongo asa magacha Twin Towers. Twin Towers igere opposite Equity Bank on your way to daraja mbili. Kere way kirali Equity side ya mat na bakorore building ene likire Twin Towers. Ugocha bakalirongo lya gatatu na gatatu 8th floor. Ali no gotonyora na na first floor chobyo sino tokegetalia. Kere way kiralia na bokonyora amange about the college. Igo college ye ne college yinkuru yarabiro mu Chobosongo ne college manyekaine ne college yanjeirwe kwa na masomo
igo ase bali bagotuigwa for the first time nkoira libageri ya bene kubarigania oja college itu ya Kisii Impact. Okay, omaitu waterenga college nkuru indi ya chagite college yetu anyichaka ase mwaka 2020 ono mwaka ukane bono ya bire in existence. Yeah. Okay. Igo mwanchu muri bono kwamanyirenga college ya rabiroro tari bono ya chaka konye kubwate okugania goigose kwiro mwana o access college yo nabo igo omwana kiwa omo orio baga kora class ge 12 bono chinsana chechi go bwante kumenyoka wika ase mocho bosongo asamagacho a Twin Towers abateba ango ikagari oenda paka irongo ya gatano na gatatu rakiri necho obisino wachire first floor igo bono chinsana chechiga bono tiga atwerere asubo ime igoro ya Kisii Impact nkimokorwa ase Kisii Impact. Kisii Impact ne college mete TVET institutions the middle level colleges igo tukurwa chikosi cha diploma certificate na chiri cha atsan igo kerengo kwa na atsan ne chikosi chiri tukwira abana manya bali batakorite form 4 ose bali batakora bya form 4 chikosi ekine chikosi una cha maoko abo mwana agocha asome ase miti instayoka onyora certificate na ndonyole skill na knowledge kompera mokonye na ende chikosi chinde chinakwara ne cha certificate chochi chukali mwana akole form 4 atwale grade get plain ose D+ na ende level ende to kwatene ya diploma eyo kokali mwana akole form 4 atwale grade get C- uchigoro ego kero mwana akolire form 4 ekukwatene grade kyae bono maybe inso kwanda nchakire chikosu ne chatsan atsan ne kosina atika ukwana wanchiro mwana no olio utakolete bya form 4 kerengo tebo utakolete bya bana mbaro bakora bataiketie grade ye D plain bono maybe mecharo na beko basi nyomba omwana ta ukora skuru bono group ya bana aba etochitwa babekase eleve ya atsan bono chikosi njoro tubwate cha technical tuko train ya bana batwara practical skills nabone kosi ya yokomina utogiro ke addressing chikosi chama wako nabone addressing ene kosi umwana ga kolire skuru enwana bali beta actually ngocha bali banyekora because ne kosi umwana gosoma for 6 months otwara technical skills chikomokonya nonyero guchake byasara byae na ende bono ne kosi yo ntubwate beauty ne ntubwate addressing ntubwate kosi ende yokobeka estima eko electrical installation na ende ekosi ye na umwana agosoma within a short period umwana onyore skill era mokonya uchaki achake moment na bono gosikorigereria ebintu mbiro no nyari rikoro na yakite beta affected especially mun ebintu byo bya maoko estima eronya genda tugutumeka na nigo sarika yarenge igono umwana okora chikosi cha maoko na libaga ndi kumubora ara akore gasi na ende ekosi ende tubwate bono ya maoko ne ekosi ku fashion design yo gosuna chianga tubwate kiri chaba mura chikoro ku tailoring yo gosomera chaba isike dressmaking lakini kiro mwana goso college ali igoto como son bionzi elinde padae o specialize yakamo na ende tubwate ekosi ende kwa alichama huko ku plumbing ne yoko beka amanje kasarikire nyumba una chinyumba chikwa gacho connect amache se chinyumba chicho bintu bunebyo kosi inera ali ase college yeto nde college kosi ntobwate ya maoko ne kosi ekuru kwa motor vehicle mechanics yoko ros chigari nero na nde nonya chikosi nchiro bono bune cha electronics umwana uganete gosomera koros chisimi osomera koros radio osomera koros TV ebintu bigotumeka nyomba byonse chikosi chonse pitwa chake because twanyora intibwate demand na ende umete chikosi china kwanire nonya na abana bali bakora bagakora byapado ngosoma bali kosi na bono isikuri ne kosi yokomina nono mwana uri okwende university ali na bago chanye some because kale skuru ali na bago nyakomina lili atabwate class onya kwa rose liabesa igo tukweni kare chaba iboli kosi na abana
bali batotengerete mambo ya bono chikosi chia maoko na chikosi bono chuwaka na bia kosi yo mwana gakorire tekaniti na chikorie kasi ene kosi na okora akweri ko monyene igona kitokweni kare chiria bana bali bali isiko bakora matemu na bali bande bakorite kare bana bali bande bakujoin chi university 6 months before September na bokonyora wakorire kosi wakorire bakamatemu amatemu na serikali yakagokoria na inde 11 na kwana ni ya certificate wono certificate ero iganiru mwana kole form 4 atwale deep lane. Okay, otaragenda asense ya certificate eye wateba atsani chiwato eresire chonsi omoro kiwanaga neti atwara masakara akirasi nane chikosi echi ichire open usakore class nane chikosi echi aya inchikane okay no ano yo utakore class nane bad na bagokora they are open on the na bagokora no ya no mungi na bagosome bintebi ngo mbibu at limits na ko twara kerego kya masomo soronga sio mwana akonyara korika igona bagokora ikosi na inde buna bono chikurikire chikosi echi isoko bo mwana nale olekaria maybe o tirete nchira bono konyo kumete naki nje ndabwa thiri certificate ya standard 8 na kingo chikokora ndabwa certificate ya form 4 na kingo chikokora chikosi echi omwana ka bwate ya ID igago join ndio kosoma okay isa ko batabwa ya ID engenjo nero tugutumia part certificate igo unanjire ndete yo mwana gosoma ibuli aratware getamero yo tabeka mwana skuru asome na ndete tofauti nere guchiaba abantu mbaro konyora maybe njirende bakwanda beyorokia umeta abantu mbaro konyora akwanda usina so musani okore gento gete onya komorokia kwa gachigonyora umanyire lakini wono tofauti guchiaba kiro konyora umuntu gosoroki gwegento umanyire atachie tiaso skuru anyore certificate na bone kusina kwana ya estima na boko nyoro umuntu akonya una banda baguruka boko okonya kwera no muntu manyeto somete kwanya kurigereri gwacha kwa bwata no bwakachu lakini bono kiro mwana ataraso skuru asome aiwe abe certified ta wanchirwa gokora mirimo era bono maybe na bakonya gokora gasi yo koereria mpaka ka timatika kika arache gukore lakini bono advice ya neri naki ni isakoba abana mbaro konyora in one way begerie binde babwato umanyi boke abana batoko bateina bache skuru ogocha kuri skuru na bokonyora umwana o yeirwe certificate na endo mental skill na endo mate intubune skuru one of the things we do as abanafunzi abakora chikosi cha technical there are things that as a college to abekire oko make sure uno mwanafunzi one kwesi ogosoa iga kwegeri kwanza mangana computer training you know utako subject ne abana tari wakarire yibono yibono era toko mwabune offer because umate as at now getonge yora kole utabwate knowledge ya computer kwarole ne abane stima squeeze ne computer bagutumeka kwarole gobono obana itwa bekali chiko buna abana bonse bagosoye college ya Italia go join these courses ibago train with computer by communication skills by entrepreneurship skills because injirate yora so mwana akole otari ko mwegeli na kyago cyo chake byasara gobono twabekire bintebi elinde kiro mwana akolire already the job market is ready na atayugazi romo nyene wegeli guna kyago chake gasi yae yeah okay asense mobone ya certificate mere gasi kichire barasomere chikosi bono barasomere ase certificate chikosi ne chinge tobwate egosi entangani tobwate ne yoboraria tukojiroka journalism and mass media ekosi bono yoko bana bagocha ebuna ega bono ga kolega sima kabisa chikasi ne chinga journalism mwana arakole ekosi yu na bo mwana agoso diploma o se certificate kolengana de grade kia ya form 4 konye kabwate diploma uyito kubeka certificate kwanya kabwate C- uyito kubeka a diploma na ende ekosi ndo bwate bono ige kurukwa social work and community development abantu bange mbaro batara understand ne kosi yeye maybe umuntu akubori nabone kosi yeye nanga ingo chikokolegas osenkira ngonye umete chikosi nchoro konyora abantu abange babwate limited knowledge batara amanya biya ninkichiko bakonya nabone kosi ya social work is a course in demand mwana osomera social work I think abantu balda abantu abatuko charity promoters abantu mbaro bakora atumwa bacho osemia abantu na kwete komenya nini bono serikali neganiti abantu bakora social work social workers enyegeta neganiti abantu aba
NGOs injiganitia bantaba nonya Red Cross injiganitia bantaba so ene course erotic as we speak igo a course ya social work and community development ene course to cover as a college yeto and a course ene to bwatene ya information technology or to kujero ka ICT ya bono ne na bere certificate na diploma ICT meta na bono ga to kwana much of the things that we do ibiganiti technology. So, think I will say there is no a sector in this world could run without technology. You go on one aga course ya ICT, na ba colleagues si announce, na ba colleagues as a school, na ba colleagues as a bank, organizations, anywhere. So ICT is the backbone of everything. So there's nothing you mwana rakole atawa technology ya ICT. Igo grade kepi kosige NCP kokore kosi ya ICT ngrege. Gwede ya ICP umwana gwe ntogotwa ne diploma. Amana doing a certificate. Oyo join diploma oikatwa lesi minus. Ochigoro. Na ende ekosi ndabono tobwatene ya tour guide or tourism. Ekosi yogo somera magana yobotari is one of the hospitality courses to cover psychology ya Italia. Igo ekosi ndabono tobwatene ya secretarial studies. Secretarial studies ne kosi umwana gosomigwa na kyabwe nte kwaligania abantu obisi. Umete jobis bono igaba people are opening offices. Amaine. Wiko umuntu secretariat toke. Skuru ntikanite secretary ya advocate ntikanite secretary ani kero office ntikanite secretary bono ekosi ya secretary ne robono to kweri kare cyabana bali erometero eronere ekosi to chakri D-, umwana wate D- na bago join ekosi yo acha akirega myaka ebere go kuri bake diploma igo abana bali bare karia chikosi ne kinga to cover ndo bwate business management ndo bwate procurement ndo bwate human resource so chikosi to bwata college ne chinyinge maybe nabo mwana montago tutara ko college osaba ko twakire namba yesimi kira kiraria nabo toko mwe kwendele bwate chikosi chonse achore nabo ntakwane chonse because time lakini umwana gachira bakaria and abantu barokonyora maybe umuntu umwana akorete school form 4 tara decide ingia gwenda gukora kia bwantu gukora ye gustara manyango sikiara akore umwana bunuyo utaratwara bumanyi na ngo sikiara akore tutete ko mu advice na aise ko tutara psychology yaito we have experienced lecturers bara mu advice kolengana no kugadi ku mwana nende tumukonye kumanya ngo sikiara akore okay omwancho muriria bono mo direct no ariga kwana nere tomali boliria owetrase namba ya 0792192834 inere namba mwancho muriria ogo tumali boli ediao ogo chaga igento nyali kuboli anda komete abana mbako etekera sige 12 mbabu ambale babwata maganyo yo kora chigasi ao igobono tigango tubaeli baga konye batete kokora egasi igose gosomera emirimo y'amaboko mo director ko Kisii Impact Institute no ali iga erinda akwaere kabisa igondenge kwagende kumanya obosemi gose kwa soire kumanya nga ninki eskuru ye kuse college yiga ekorwa kwa igure nga konye kubwate grade gense bono naboko genda ororo ndo nyale ko egendere na masomo ao tubwate wetera sensa moya mitandao asensa moya Facebook watunya na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyamna Ndizi TV News nabo igo asensemo yo SMS tuboli ya wetera se namba ya 0792192834 inere namba ogo tuboli riboli idiao tukure na asa oba bale babwato kugania kogo cha ase college ino andake inga kinga kimogoso yabana osege ngero mwaka nusu mwaka gosekere tamu chinteke ntubwata chinteke isato asu mwaka unabona genteke ya January intake nega ndreta pado nturasieka na ende tubwata May intake na ntubwata September intake na ende bono chikosi chinakwanira cha maoko or technical courses chiro chito ward meet on a daily basis I mean on a monthly basis chikosi njiro to ward meet on a daily basis njiro to ward meet on a monthly basis and then njiro to ward meet on January May na September igobono chikosi chinakwana cha technical yune chiona kumina stima chinakwana cha maoko chito ward meet on a monthly basis kilo mwana so ile mnabono igatoka chaka February
oyuga oswa twamubara 6 months unakora 6 months twamubukiria matemo okora naende chikosi kinakwana cha diploma cha certificate kiro chito wa admit January unatokufunga intake ya January naende bono ikumwanaganye me intake naende chikosi ngiro tubwate cha short courses short courses bono chikosi ne cha computer this chikosi chikoira chinga kichinge kiro chito kwa admit on a daily basis yeah. Okay, ndo chenga nalege ubwate libori au koboria nga moindi korwa keroka watching live ningi gorete electronics repair nabonkorosia chire nabonkorosia kera ngento kinta keire gukora enyore a certificate au no mubundi amaite kiregetwa kitabwati masaka libori abori ne ligia na inkiaraga ninkiyokara kore anyora lisakara na kinatika kwa nabantu barokonyora already abantu ababwato bose maybe begeire kwetera sabasani batwarira obumanyi bono kiro mwana buno yo osomire gosokorire gasi yeye igagocha bake skuru entetangani then ntubwata abarimu baito bakomu assess first mwete na barata ni manyete kumbe tamanyete kwalo bono wikaje skulu alto mu assess tuligere negente ka wata bana manyete ne ke na manyete tokonyora na manyete kiregento then uyo bono tokumbukiria matemuka okora lakini tuise konyora na gane ibo manyi bokata bwati nende uyo ko na botoko mu advice tuamote ya so class for a short period bono na taiko take the normal period yabana bali bagocha bagani bakoira yeah. Okay, now you understand kiyaka sama utaba high director ogo kwanire do you offer diploma in housekeeping, and if you have someone can do online, how much per semester? Thanks in advance. Bono yo kumoja housekeeping bono iga chikosi tubwate and hospitality housekeeping inturangia konyena na diploma level lakini tubwate asaba okora short time naende amangana online bono iga most of our classes twachibekera online itwanyora abantu abange babwato kugani kwa gusoma lakini mbali konyara weke school igo online classes into chibwate as most of the courses bono iga tokorokia ngosomi tutura abana onyankuru western bakore just online twayandra na masomo naende buna boliga abanafunzi mbaro maybe okonyora bakore gasi maybe during the week ibagalioka bakonyora ne weekend igonto what weekend classes asaba wanafunzi bali maybe bakalete gocha kusoma weekends na ndise ko bamunango korole gasa kila bakonyora liba afternoon you also have evening classes igobona ise ko mwana tabwati bagakati ana bako choose any mode of studies kwenye mwana kara available na bagocha full time aroso amamba sambiri osoma baka maro yes igo bono mubwata mabagayo abantu bali ba watete osoma singa kichabo yes so ya ndubwate mabaga kolengana no kunyara kwao because ndotaye tukusiekerera muntu ndibwensisiko omuntu bwato kugani gosoma ndotaye excuse kya na ki njabone igasinga kora tingo nyara bose fe atimbo atiko ngitown ntuto ko gosomya bwasole amatemu ko gucha ko school yes okay amatemu kora narali amatemu bono iga ekupatine course una chikosi kinakwa na chama oko chionsi igo tokoba amatemu anita nita na robon nere ku exam no meta chikosi mostly it is 90% practicals chikosi chama oko it is 10% theory igo as chikosi chama oko tubwat exam kya nita ne body is a body government body and then tubwat nek bono ya koro tisata courses na kwa neire uni cha social work journalism ICT and all that bono chi abanafunzi bako swati sata courses na bako exam kyanek and we also have an international examining body na bono ndo bwata ICM asaba nafunzi maybe abako journalism na bako nyakole nek program osaba bako ya international program igo chipo todo sa examining bodies to bwata asbono iga asaba nafunzi bali bako join college yetu yes eki kakenga ninga kiba ko kanye bama yakora matem gosinekera bakorire me konye namba liba emeti insta emna bakora go osoma baswa matemorioka nabono chikosi echi chama oko buna nita bono mete bwate egokoria matemu gatatu mwaka ntobwate pre exams August na
November, December exams. Unabona wanafunzi baliwa mwanafunzi ga join na kina watina itukurikiri from the time mwana a join school. Encha nero to program it our programs kiro mwana go join agocha to kumbalta from the time achaka. Then una okora bono 6 months una bono baba go join January intake itoko beka matemu bakora matemu August. Bali ba join last year already to abukeria matemu April. Bone kubwati nga kyumwana aswe school. Aba okora nek yere bwate kabere okoria matemu kabere umwaka. We used to have November series, we used to have July, bone gamba cha baka introduce March series. Iko bone kubwati umwana ne kosia okora ni level. Yeah. Na nege kakinga nina kimo ukora mwamanya ko konyora matokeo ino ya matemu. Bono umaita mangana ya matokeo ne it's the examining body eko determine lakini ntubuna bono mwana abanafunzi bagosoa certificate ibakwira 1 year asogosoma kire bakore gosoma twabakoria matemu but then within a period of 1 month na bakonyora banyore result slip a certificate banyakoganya because certificate ya matakere time lakini mwana kai result slip na bagutumia okorra kende yonse wono asa banafunzi bagosoa diploma bagotake 2 years lakini in between into the modules bagokora matem before bakore na bono ba diploma bakora nek into module 1 module 2 module 3 abakora certificate mbwate module 1 module 2 so diploma courses zikoira 2 years certificate courses zikoira 1 year yeah. Okay. Na boigo asense mo tebe bakorire gosoma asenale bakoira bati moko baira gusema ko ba oroki baenda asigetiga bachikokora emirimo eri bakuruka attachment one of the things abanafunzi naro ba struggle sana especially kire bakorite gosoma onyoro umwana okorre gosoma esukuru ya mutoma genda uri attachment umwana umanya go strain kurikia tamanyiti asaguchia asoka maybe asama ite bosongo kamanyete akwenda bosonga go chandizi amamate byichoire so yabe stress so one of the things to our college we are collaborating with industries in fact we are building a strong relationship between the industries chiri cover the services chiri to train so kiro mwana akorre gosoma we from the college we try to connect to mwana oyo lakini siko mwana na bwato already asa decided koenda still we have no problem lakini the majority bali bara undecided bamati asibagochi we place them we do connections earlier uno mwana uchukora iga kwanyora to amwatachiri asago chokora attachment and most of them from the experience we have most of them na ba okora gosoma bagoso attachment yabandi no okonyora bagutigara because of the kind of training tokoba umwana gasoira attachment abange bako absorbed in those sectors as baba attached yeah. Okay. Na bo apart from amasomo ngosira murebyewa asire ecology so co-curricular activities you know inchira nero to train tuna umwana bata muyasa masomo lakini kwanyora na bwate kegwa ekegwe kenabwe kumurageri byagweta nonyene ne na masomo so bune college of course ntobwate emeroberio tobegete yokonya abana one of them co-curricular activities tobwate asaba abanafunzi paro wate passion yogotera we have the music instruments abanafunzi bagocha be train umwana oganete kumanyana kyago cheze keyboard guitar nini so we have those programs naende ntobwate bakabaona to train oyo gane obaona mwana from outside abantu gocha bana nyakuru isiko bacha go train nonya music coaching ntobwate chi program echo bono lakini bona abanafunzi baito we give them as an offer bali babwate interested nende ntobwate beroberi nonya ya sporting activities abanafunzi baito we partner with other colleges within Kisii we go there abanafunzi banya go train and we also organize what we call these programs toko and isiko abanafunzi bachi gutara trips we they explore bamanya na kibintu bikokoleka
and normally one of the things naende una college tokora we have SSR, this corporate social responsibility, because we also need to give back to the community. We organize activities when you want to clean up exercises, twaira bana elinde twaba train na kiwa bwende no ano commentain yobo chenu. It's not about learning alone. And we like last year we visited the orphanages. Naambia wanafunzi wanatafuta zile nguo zenye hawatumii, tunaweka pamoja, tunaenda tunatembelea watoto. So we are trying also to give back to the community. Yes. Okay, asante kigimana asensemo ya serikali erongo rero bose rakondwensi. You know, one of the challenges we have as a private sector, some in one way the government neglects the government sector. So you find most of the programs here sponsor nature public. So that's the challenge we have as a college. But obokonyi tokonyo wala mono kurwa serikali nature bursary. Abanafunzi bako join college barabunko wala bursary from constituents, from wards, and even national, whoever is giving. So that one I can attest kwamba wanafunzi wengi wanapewa. Yes. Igobona tutebenga moibuli tatwara wasi ngaki umwana yakwenda school. Umwana umwibuli tawende gutwara wasi because igente getangani oise kurigereria noanya ne school fees to go charge. It is pocket friendly. And even the modes of payment ingenju tobegete miroberio toko charge jo wakana. The what the pressure umwibuli ga gocha bwereza naki okonyara kwae kolega. Na ni chibesa ntu to charge chinge. And actually unabona this January intake we had offers. Ndo what chioffer twale kurwa. Wono kiro mwana kero mwibuli acho amini mwana ajo ndiye skuru o mwibuli gagocha oereza naki njoko nyara kwane ikuliga na iga. Then from there we listen chiwa sambwatene chitiko mwana chake skuru inyakuligi nkenge mwibuli akonya gwaka nange at the end of the day onyoro okoli no mwana okorre gosoma igobono mwibuli tabasa gutwara bwoba so mwana ole kali tabasa gutwara bwoba naki timbwati besa chigo chaka njeke ndonde to kumwa advice nekali na first of all chaka kire wacha kire chiwa chirobwate chinga ogoje skuru ali tukwane ochake skuru kire wacha kire skuru yona boko twaro mukia bono boko ligia komente. Okay, na asensemo yaboroki bo bali baragani koru chinsemo chirarumete ekambali batete ko bakoligerere korwa tutebeno Nyamigori Siaya Nairobi bakaneti gocho kosoma Kisii impact. Mubwatase obomenyo osenchirende moraba accommodate. Yeah, one of the things to challenge we have people even muna wakwanire bantu tubwata from the Luo Nyanza bagocha kunaro kontu bwata bantu ku western people are many in the school. We have a good population ya banafunzi na inde bona sobo menyi ento bwata chinyumba choboraro chaba isikene chaba mura yokero mwana aganitiko cha gusoma se college yaito tabasa gutwara wasiwasi ekyoganiri gokora kwanza inchwa ke school orecheste amagana yoboraro naboto kwara kirere chiro chibono boraro bwo gwakanira kando. Na asensemo yechindagira bono endagira ro no mwana okwebanga kiro mwana gocha kuruka era kwa weru mwakoba era bono mwana buna koragera ne ro kwebanga na bagocha nebintu byo gutumia chigasi nani and everything ebintu biganiri bono egantu yoga to provide ne room ne getanda naso mwana gutu nebintu mwana abintu binde no mwibuli okwebanga no mwana. Yes. Okay, torore serikali kibo kwa na igoro ya CBC ndeng tumaita mangana ya CBC na CBC buna twabire to koranga CBC nigo ego chakia bana kurunse kwanye mwana kabwateke wakyo gochigo konsomera usino banya ebo tebe no borunde bwechikali usobara sobechikali bakumo agata kurunse gotira ngaki numero obereti kwana kinga abana bagochigo chase skuru ya Kisii impact mwebro wetke ko baregane kogendera na masoma. To advocate this program ya CPC. Personally, I like it. It's the best program. Although abantabange there is a lot of forces bakonye pinga lakini maybe neli bataranya understand. CPC injomoye nimbwata abana bake eboneka bagosoma program it's the best program because no sasa hiki tunaangalia
kilio mwana akonyara gukora umete during our time it was on to kirege you are taught everything you end up doing nothing because you kuna kirege bakebi ndo kwara gosomi go tamai that's what you apply nga yugo chukubitumia one this program is it is tailored for the specific need yo mwana obwato ko chinguru cyo koreke igakoro kiugarokyo wono liswali na kwa bolidi a program ya CPC wono igachi college we are also implementing the same system in the colleges and universities wono iganto bwate competence based education itoke twanda ko implement ko kusibet program ye igobono tutete kwa line kiro mwana asomire kuru primary asoira secondary the same thing akogendera baka college baka university so the colleges and universities they are trying to align themselves elinde baswana ne program ya CPC lakini bona college tutokojoro kasibet tutokojoro kasibis yeah so mne college twabekire mikakati na ndabono ikati even the way we are doing things is a bit different so lakini bono mate ntubwata chiselotibera mbaro bado tokajete bali bago chukuru CPs ene mparo abagendrete bara una bako na tena programs baka bakole na enda bono we are not going to focus on exams as it used to be na bono mwana gendante geto mwana ne certificate ya kora matemwete such a kind of things bono gago chiko vira rest so that tochuko tuare system umwana ago focus on education on the training I mean we focus on the knowledge and skills not the exams so a competition one go chikoruo so as a college one to robeiri to abekire meroberi kaneri we are also implementing that program ya CBET very soon we are doing away with these examining bodies one we are introducing new examining body ko kusidak which one go test ya wanafunzi bali bago kurua as secondary na primary bali bago koromoroberi wa CBC yes okay asante kikima good morning all job Kasina Joshua twabokire buya God is great aba kerecha di masege with Fredio Yego Charles ondimo enko batebya basoime ya Ndizi TV morobere bwensake wansi bo Gusii oyonere rogo Chris komo hati tamati kabisa nere shabiki kon kabisa kuchisa machiri charaganga Chris Arogo nabo igonde chendo chenere Fred Oseko wata korua tendere city unabotambe no aleme yomorobero na Josh ndimo watching live from Getare Gas Richard Mangi live from Nyeri asante kikima endera ko tubwati ya wetera sense moya metandao asense moya Facebook atanyuna Ndizi TV News digital asense moya YouTube na turebuna Ndizi TV News ase mtandao we website tunyamna www.ndizitv.net abonyale gusanga mo 9 ayamo ase ayamo na ntwaroche serikali kegote banga aboro kiwa bali babete bakonyore grade gensi buna kegera twaroche ase omubarolia abo aboro kiwa bakotekera sikia 12 omwaka 2023 aboro kiwa chiribu emerongene na batano batatu wetani na bakeigoro mbabeta konyora grade ke almost 40,000 or say 40,000 mbanyorete grade ke abo serikali tokarego tebanga aboro kiwa baibaga wetrase wizara yitsemi bagatebanga aboro kiwa baiga we kabanchiru ase chiskuru chubobundi ne chitivet ase skuru ya Kisii Impact imoleta yale ko kubalegania I think again tonkero muralina kwana omaite all along we have been focusing on exams na kiro mwana agura matemu itokumwira muno ibono no muliri yentonke yara akora as a community in fact you are regarded as a stupid person in a community kiro mwana akonyore grade E go say D- okoroka no monto muliri but do you know the majority of people who are even controlling the economy of the country so these are the people what grade change so ekantonke ntukwana kelina ki ability yo mwana na betabe ikere buna abakonyora chi lakini mwana na bakonyora na bwate skill gete ara so as industry I contribute so the most contributors of the economy na abantu abatokuruka abo baba abukwaruka so abanafunzi aba ibagwente go soa ase college ba college course kitwa kwa na cyo ufundi go se cha technical
mwanafunzi kegera so ile course ye munabona twakwanira ya automotive engineering or electrical engineering gero mwana go so achi course unechi ikakoteke period yenge sana umwana onyore skill kera nyore skill ye umwana ku employ wono mwana oyo mete na bagocha gukulika yabono gwasoete university because already go be entrepreneur so because now we are not going to focus on exams na kibono this new system is trying to do away with so that ya magana exams yaruo elinde a different stake of us community na ki abana bao na baliri abo yo nabangaini bono kwanyoreka no chaire because abana bao wetete tamatema bono kire to kurushi that kind of notion equality bone guchiaba bono no amatema abana kibakorire abana bose in fact they are supposed to pass abana bakora amatembeta korengana no konyara ku umwana konyeka bwate chinguru cyoko maybe umwana igare talent ya soko minyoka uyibwetira amatemo ko minyoka oyo ka bwate talent yeye oyetira amatemo aye so that we don't put people together was subject to mwana ase bintu byata liko nyara kwa moyo ko muliti kwa lolita so as a college twiroberi koira bana aba na ikiaya na chakira those kind of courses yes ikobono okay na ndake nale organiti wasomera no nyene ekosi totebe na nyene ICT lakini nda akora matemo te anyalika ite aise gocha ne grade kimo nyale como beka sekera sek umaite na kikiana na kali gotena ki tigakira umwana abe kwa chinguru chaye kwarorire konye toike tikeri ogosomera ICT aje somere kasi chinguru chawo chire because abanafunzi at the end of the day what we are looking for na kyo mwana uchikwegenda lya sobogima kwarorire egangere no gosoma neri no mwana gakorire atware nchira yo kwegenderere igo mwana funzi yoyo na ba ukuganikore akoreke lakini bono chinguru njiyo tigatombe kase chinguru chire aso ane ase chinguru kolengana ne chinguru chia yasire yeah okay ina kuboligo nali umuligereri uri ubwato mwana ndake oganeti mwana yasomere kerengo kigoro kolende bono mwana tachi gukora buya umete mbale bagwechaya buna mugano no twaro chenga mo iburi yo mabeteka ko akubori mwana yaende university mwana utachi kogenda kamukani na bamo aliko morongiani tupaka kanyora obogima bwaye bwasirira omete bayibole ngokani pale bana bawo bagenderere ono konyora nga discipline yeri bakoro osebirenga bibo bwate bana balimba bwate bono banya ba discipline paka ya etani ya kerengo ono nerebu ya bayibole tobeka banasi bagwenderete no mo director atotebire Patrick atenga tiga bana basomere egasiri bakunyara osaria se bakunyara na ndoche chinsa chiga saine komenya kima ase eskuru ya Kisii Impact psychology ya Kisii Impact kero kurigire mubaro bwa bana banyoruka na abamura mbara bibara bange for us abana banyoruka barabange kuba bamura wow tinamanya enke kogera but umeto konyora abamura abange abana abamura kira bakorera school abange okonyora basoire no anya kwegera kwa chipikipiki yani ibintu mbiro konyora umwana akorengerina tikangoreke bwangu na kirange chibesa igo as for us abana banyoruka na abange babo kuba bamura okay buya sana na boigo ensege tukiora rugo cha sabana bamura bali bari skali bakonya kwa chipikipiki umaite egento ngani tukukwana neke umwana uri okora amatemu abantu bana bamuna abaito bakwana chipikipiki ya indro na chinga kwana na baka actually some of them walikuja bakaingia class ingaba advice eisa koba metna na at one point wanje kele na akorete school na ra ni chipikipiki yake ngabati yo metna no bagende we chipikipiki ingakinero konyora byasara bitayo konyoro uteneine bose byasara bikobe chisa chamambia chisa chama rwali abantu bakwira negasi katikati ya no gupatisha wono inki oraso school mambia yo kole byasara byao mpaka saa 3 ocho so school mpaka saa 11 ama saa 10 na no so para to konyo na end of the day kwa nyore skill abange ba understand it mpaka baga join wono mwana oyo oskilo so mire course ya plumbing o electrical chinga kicha tabwati byasa kwenda byasara bitayo para igago soka
onda okole gasi kwarolite oira na maroboga oso aparapado so at the end of the day kwanyoro mwana oyo onyorre the skill na onyorre kwegendereria igo ntegete go saba abana bari sikaria bari maybe bakora matem na abana bakorete kale bari isiko ntegete ko basaba enjira yabene na igenjira oso school and the only school bone gera okonye Kisii Impact Institute intu ngotegeratore omwibori osoro mwana twamurigereria okonyara kwae na kikore onye besa kire challenge we can always listen ochake school onya gwaka nange bakokole igo tigangire gibageri ko bari kandi goja college ya Kisii Impact yeah okay bono twereserango goseresero mwancho murigere nga ningi kiragera letu mwana Kisii Impact Institute ingi kiragere obuya sasa obuya no bunge nande inche bono ngocha nataywa bori naki aya tu kwa nambu ya wacha kwerorera yo manyene ni motara make one decision again take tangani a college ya Kisii Impact is a activate approved institution injancheire ne serikali ometekere serikali ya gwancheire okore biashara kumaanisha baachire barigireri barigireri standards cha kwa bekire nchisaine cyo koro kibaba manya kwa license igo egente tangani to approved egente yakabere bune college intubono twabekire mikakati yo kwakisha umwana gakorire skuru obeire placed inakuwa about the attachment and job placements egene yente tangani intungo kwa titono yo mwana gakorire skuru ntole chitwambo na bona wakora matemugenda we try to follow up umwana yo attachment osoire gakorire attachment inga yachire gochia na some of them they come back kogenderera abande baso achikazi bangya ko so part time classes egento kya gatatu bune skuru intubwate qualified trainers bari bakorokia abana abali bari trained and they are qualified and enough for the training na gina gote na nonya nencha yoka toko so computer in our college is a big difference in fact omwiboli ontekera tari go so mwana just come and pay us a visit ingi toko train computer no mwana o train computer sisi tunamfunza mpaka communication skills mpaka entrepreneur kila kitu dotega tuno mwana okora computer ka kole na bago twale bilengere bi entrepreneurship in his mind na bago sokaria ange kolengere lina ki unalina na soma tu kumbe na bongo chakino anaka cyber nya kora gento gete yani we want to mentor the students buna okore school omwana oyo na bakonyora sakobera igo egento yakane intubwate enough training materials yani umete nginchodero konyora umwana konde school kwanyora umwana gosome gosene addressing gosene electrical umwana gosome gutiori yo mbakokora umwana oyo komoira isikaria egazi yabengo bono into if you come to our college we have enough materials nonya studio no studio ya journalism we have a well established studio in fact you can even go to the YouTube and Facebook we search get on KIST is Kisii Impact Institute of Science and Technology in abbreviation KIST TV is a studio ya wanafunzi bagocha be trainery school you can see what the kind of students even bagocha bagora so we train them uno mwana bawo no journalism no moleta ya ama to cooperative inde mabyonse bono tari kocha mucho como train is ready for work so that makes the difference between us na abande bono kiro mwana gocha ali school besides gosoma we also take them we give them advice twaba kina kibabwenta ko korosyo bwamate so that kiro mwana akorre school tagutwara muchando no kolega sumeta bantu baro konyora bakoli kwega for a short time babuturegas because batire skills so we don't only train abanafunzi we also educate them on how they are supposed to live so that is why we engage them in this kind of activities I was talking about this corporate social responsibilities and this clean up exercises elindo mwana ga kore school onyara kumanyana kyagwenta kumanya n'abantu as a community n'ibintu binde binge okay ya sante kigema abono engana yo mwerio kegerendo shinga chinsane biro chaide bose mibawo cha saba iboni na barokyo igentege tangani orangachire mbaye namba parali bago tubwati undo bwatu kukania uyo ratu warokokania ago twakira se namba yesi 07 05 773 142 0705
773-142 ini namba ya Safaricom na bogo twakira ase ya Airtel 0784 663693 chinamba ichonsi na bogo tumuko boli kwa wase message na bogo tumuko boli as WhatsApp nchile WhatsApp chonsi na bogo tubwate no nyana so mutandao ito Facebook Kisii Impact Institute na bogo tuma message there. We are always there. We are in social media, no under Facebook, no under X. We are there. Na bogo tusacha Kisii Impact Institute and then we go kuboli kwa galia. And then na bogo tutaraso mucho ito bosongo natika ukwa na sama gacha Twin Towers, Twin Towers building ogocha paka first floor or 8th floor no go tonyoralia. Omwelipi tigangire libagere lya bene ko barigania goche psychology ito unabono natika ukwa na sinteke yento bwate chiofa ndubwate chiofa cha computer abanafunzi bali bakora matemu tigakobera isiko ndubwate chiofa cha computer nabono mwanafunzi ko join computer bono iga ni ko muselitole 40% yechibesa wakana anati sata courses ndubwate chiofa igoncho wake skuru kalia gwenyore ofeye before the intake igo naende nagusaba or take the initiative. Aitu akwanire make the call oronjwa ke skuru ali wero lero yo monyene and then you make a decision. So finally angeli bageli ko bakirambo yomono abategere baito batu bwatiri kurutwaga chagete ase mutandao Facebook, YouTube na bande mbaro batu bwati YouTube na abatengerete ase TV ya Ndizi TV. So mbiamono mbaka ngakiende naende ntoche toendra na bosemi. Okay, asante kigimo mwancho murigere yo inero mo director Patrick yo Nyabayo kuru assist kuru ya Kisii Impact Institute yo gotoka ime yo mochi obosongo unabeirega kwera buya kabisa ngaki erebuya abayibori bonse amona borkiwa bagende ase college yubanyali kwenyorera amasomo kolengana na kivaganeti nabayigo bayete birenga ase Kisii Impact barabumba bwati maisugusunga kichibeso wakana ayiro mwana kwa soiriga na bakonya gukobanga gosira nabokonya kubairira ngora kolengana no konyora kwao ibo mwancho murigire tugosegeta abalo kwa bonsi naboiga bayiboli kwa nakinga bono barigeirie abana babo chiskuru chingiya abuna Kisii Impact eri banyale kogendororo naboigo kwenyorera amasomo gose kwegenderere ase amasomo abo ndoshinga chinsane biro cha tutigire bono kotengambu yamona so tengera Ndizi TV ebwansi bomo Gusii omorobero nensa kia ase twachagete chinsa 12 na twachagete nere job mangi goikaboniga charagirendo chinsa isato na chideika kianda ase ensa yane bnego teba ase bana kotengo koteba bono ntetengo tige ase emerobero gende kega emerobero nemenge egocha eyuere motu erionyale kogendera kubwatia oyolinge maiga kamera oyo nekinga chibicha mona marioge agoikire asenchera yobo kerano nere Joshua AUTA twara oboligereria obuya tumerana ankyo etumo etwemanya mangegoro iyeri chiko erietaria nedorkas kemoma.